Saqqummersitsineq qulequtaqartoq Kalaallit Ului Sisimiut Katersugaasiviani juunip qulingiluaani ammarneqarpoq. Saqqummersitallu aggustip sisamaata tungaanut takuneqarsinnaapput. Qanga niuertup illorsuarisimasaani uani. Aallakaatitami matumani oqaloqatigineqassapput katersugaasiviup pisortaa aamma Aasivissuit nipisat pillugit sullissisoq. Ulut saqqummersinneqartut ilarpassui qanganisaapput aammali nutaat ilaallutik. Taakkulu saqqummersinneqarnerannut tunngasunik Dorthe Katrinep nassuiaatissavaatigut. Siulitsinninngaanniit kingornutagut sakkut atortullu amerlasoorujussuupput. Tassami amerlangaatsiarput. Taamaammat Sisimiut Katersugaasivianinngaanniit innuttaasut suleqatiginissaannut tunngatillugu immikkut ulunut tunngasunik sammisaqarusussimavugut. Tassani siunertaavoq aamma Aasivissuit nipisat nunarsuarmioqatigiinnut kingornutassanngortitamut ilaatigut suleqatigigatsigit, allat aamma suleqatigivagut kisianni suleqatitsinni annerpaaq ilagigamikkut. Tassa uagut Aasivissuit nipisaninngaanniit aamma katersugaasiviup soorlu oqarneratut pingaartikkatsigu inuiaqatigiit oqaluttuarisaanertik ilisimasussaagaanni. Taamaattumik taanna suliaq uagut siunissami ukiuni aggersuni suliaqarfissatsinni uku suleqatigiinnitsinni siulliit ilagaat. Sannavik inaarsarami massakkut innuttaasunut aamma atortagassarput. Taamaasilluni ulunut tunngasunik sammisaqarnermi GUX-imi ilinniartut suleqatigivagut, taamaasillutik ululiorsinnaaniassammata aamma innuttaasunik allanik saqqummersitsinerup saniatigut. Ilinniartut GUX-imi peqataasimasut. Taavalu taakku ila ulut oqaluttuarisaanera suunersoq aamma misissorpaat. Taava taamaalillutik aamma oqaluttuarisaanitsinni ilisimasaqarnerulerput. Qulakkeerneqartarput taamaasillutik. Tunuliaqutiginerpaavaa kulturikkut kingornussat tigussaasut tigussaanngitsullu samminissaat. Taavalu innuttaasut namminneq uluutiminnik saqqummersitseqataasinnaanissaat. Taannalu assut iluatsilluartutut nalilerusupparput maannamut. Pissutigalugu aamma nutaaliornertut aamma pinerugami innuttaasut nassaarisimasaat ulut ilaatigut takunikuunngisagut imaluunniit qangarnisaanersut ilaat paasineqanngitsut. Aamma taamaasillugit atorsinnaanngoratsigit saqqummersillugillu. Tamanna nuannaarutigisorujussuuarput. Ulut assigiinngitsut 75-iupput. Uku tununni takusinnaasasi taakku nutaanerpaarpaajupput. Tassa ilinniartut GUX-imi kulturilerinermi atuarlutik Sisimiut Katersugaasiviata sannavittaassaani sanaavi, sanaaqqaataat. Taakkua soorunami nutaajusorujussuupput. Kisianni nutaanngitsut immikkut aatsaat nassiunneqartartussaapput paasiniaraanni qanoq utoqqaatiginersoq, imaluunniit qanoq pisoqaatiginersut. Eriagisassat ila. Tassa inuit 40 assigiinngitsut ulunik piginnittuupput, ilinniartut ilanngullugit. Taavalu arlalinnik ilai tunisipput. Soqutiginartorujussuupput taakkua takullugit aammalu qujamasuutigeqaarput taamanna erligisaminnik atukkiussinnaammatigut ulunik. Ulut taakku Sisimiuniinnaq pigineqartut imaluunniit aamma nunatta sinnerani? Tassa Sisimiut eqqaaninngaanniit annermik, Sisimiuninngaanniit innuttaasut ilaasa namminneq imaanngilaq Sisimiuneqqissaartut ilai Atammimminngaanneerput soorlu nassaarineqarsimasuni, taanna assersuutigilaaginnarpara. Sisimiut eqqaani annermik aamma ilai nassaartarsimagamik. Namminneq pinngortitami angalaartillutik immaqa nassaatik taakkua pineqarput, taamaammat ilai nutaanngitsorujussuupput. Amerlasuut tunniuttarpaat maanga Sisimiut Katersugaasivianut, tassami inatsisit oqarmata taakkua inuianni, qanoq katersugaasivissaqarnermut inatsit, inuiaqatigiit kalaallit tamarmik pigigaat taakkualu eriaginiarlugit aamma katersugaasivimmi tunniunneqartartussaasut. Kisianni taanna inatsit 2015-ernisaagami ilaa. Taakkua pineqarput immaqa 70-ikkunni, 60-ikkunni nassaat allallu. Kisianni soorunami taanna qitiunngilaq, pingaarnerpaavoq takussutissiiqataanissaat ilinniartunullu ingerlateqqissinnaanissaat taamatut ulut qanoq isikkoqarsimanersut imaluunniit qanoq isikkoqartut. Uku tungujortumiittut tassa innuttaasut uluutaat atukkiussaat. Ilaatigut ukua ataaniittut uagut Sisimiut katersugaasiviata aamma nutaanerusut uluutigai. Taavalu aamma sanaluttartut ilaata aamma ululiani nammineq saqqummersippaat. Kisianni tassa ukua pingaaruteqartorujussuupput imatut oqarluta kinguaariinnut ilaanni kingornutaagamik atorluarneqarnikut aammalu ilai imaattornikut, nungullalaarnikut atornikuungaaramik ulukuluut aamma takuneqarsinnaapput aamma ilai avittanut immikkuullareqqeqqissaanut atortarsimagamikkit, aamma ineriartortinneqarsinnaavoq ulut kisimik atorneqarneq ajoramik aamma ammerinermi allasakkut aamma ilanngunneqarsinnaagaluarpoq kisianni tassa ulut ukua aallaavigivagut uani tigussaasuni kulturikkut kingornussani sammissallugu. Ilaatigut aamma nassaarineqarnikut, aamma Qaqqannguup Tunuani 70-ikkunni nassaarineqarsimasut ilaat imaattoq. Suli qanga qanoq utoqqaatiginersoq taanna paasineqanngilaq. Kisianni periarfissikkusunnartorujussuupput taamaasillutik innuttaasut nassaarsimagunik. Aamma katersugaasivimmut takutissinnaagaat aammalu periarfissaqarunik soqutiginaateqarsinnaammata ilinniartitaanerup iluani kulturikkut atukkagut ullumikkut eqqarsaatigalugit. Kusanartorujussuupput aamma soqutiginarpoq ilaa. Sanasoqartarsimagami aamma aalajangersimasut ataatsisanaavik arlallit aamma takuagut. Nuannerpoq assut aamma takullugit namminneq sanariaatsiminnik ilusilersueriaatsiminnik peqarami. Tassa aamma innuttaasut uluutaat amerlanerpaat tassani saqqummersippagut. Ataasiakkaat uku ingammik ataaniittut Sisimiut katersugaasiviata pigai. Aamma immikkut iluseqartut soqutiginaateqartorujussuupput ilaallu nungullarnikorujussuullutik. Uku amerlanerpaat Arnajaqqap, Arnajaq Olsenip uluutigai aamma qanoq qujasorujussuuvugut taamani tatiginninnermi annertuumik takutitsimmata inuiaqatigiinnut aamma takutikkusullugit uluutinik taamannak qanoq amerlatigisut ukiup ingerlanerani katersortarsimasai. Aamma takkukkami oqarpoq, ulut ilai ilanngunnagit eqallerissutigisaramigit taakku atortussaallugit ukualu aggustip tungaanut ilai saqqummersittussaallugit. Kusanaqaat alutornaqaat, aamma kimattuutai assigiinnginnamik, saaneq aammalu qisuk manngertumineq atorneqartarsimavoq, imannak atorneqartarpoq annermik. Kisianni aamma ilai saviminiupput. Katalaarsimaammat. Assut nutaannginnermik. Saqqummersitat akornanniippoq ulu pisoqaangaarami saviminertaa putoortiterluni aasimasoq. Dorthe Kathrinalu aperaara qanoq pisoqaatiginersoq ilisimaneqarnersoq. Naamik. Kisianni ila marloqiusaasinnaamik, imaassinnaamik ukiut 100 matuma siorna. Imaassinnaavoq ukiut 800 matuma siorna. Aatsaat ukua saviminertai aamma ilaatigut atoqqinneqarsinnaasarsimagami. Tassa siulitsinni ajornakusoornerpaaq sakkuliassani imaattorami savimineq imaluunniit arlaatigut metalimut tunngasut. Ilai Avanersuarminngaanniit kitaanut ingerlanneqartarsimapput tassa Avanersuarmi ullorissap anaani pisoqartarnera taanna eqqarsaatigalugu. Aamma ilai qallunaatsiaat nunaqarfianinngaanniit qimanneqarsimasunik atoqqiillutik savimineq aamma atortarsimagamikku. Taavalu aamma soqutiginartut paasissutissat pivagut 50-60-ikkut iluanni soorlu Amutsivik aamma ikiuuttarsimavoq. Kisianni aamma ilai namminneq sanatitsisarsimapput ilaatigut nivaattat issorsiutit saviminertaa atorlugu imaluunniit allarujussuit assigiinngitsuupput. Kisianni soqutiginartorujussuuvoq paasissallugit ukua qanga pinngorsimanersut. Assiaqutsersimaqarput plexiglassimik tassani sianigeqqissaagassaagami, ammaanersiornermi peernikuugatsigit una assiaqqut taavalu kusassarlugu sinilersortussaalluni uani kikissani ersittoqannginnissaa pillugu. Taanna qanoq Arne Jara Olsenip takutitaa qamani paarisaa. Nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassarsarsinermik suliniuteqartartoq UNESCO Qeqqata Kommuniani nunataarujussuarmik kingornussassanngortitsinikuuvoq. Tassa aasivissuit nipisat nunallu tamatuma eriagineqarnissaa pillugu paasititsiniutinut suliniutinullu allanut paninnguaq tassani suliaqartartuuvoq. Oqaatigaalu kingornussarsiap eriagineqarnissaa pillugu innuttaasut qanimut suleqatiginissaat pingaartinneqartoq. Aammalu katersugaasiviup saqqummersitsineranut peqataanermikkut kulturimut tunngasunik qaammarsaaqataarusukkamik. Tassa imaappoq ila una nunataq eriagisassatut nunarsuarmioqatigiinnutullu kingornutassatut toqqarneqarnikuuvoq. Taamatut toqqagaaneq isumaqarami nuna taanna imatut immikkuullaritsigaaq, uagullu kalaallit kulturerput ima nunarsuarmioqatigiinni pingaaruteqartigimmat allaat UNESCO-p allattorfiusimaffianut ilanngunneqarpugut. Taamaattumik nunami piginnittutut uagut allanngueqataanissaq imaluunniit qanoq paarseqataanissarput pingaaruteqartorujussuuvoq, taavalu oqaluttuarisaanista ilisimanissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik soorunami aamma inoqartarmat immaqa suuneranik paasinnilluanngitsut. Taakkua aamma tamaasa suleqatiserivagut, oqaluukkusuppagut, paasitikkusuppagut, aamma tusaarusuppagut. Uagut aggiinnarnavianngilagut suna tamaat allanngortillugu. Ila taanna nuna pineqartoq uagut kalaallit atugarivarput. Taamaattumik tamanna allanngortiternissaa siunertaanngilaq. Aasivissuit nipisat pillugit suliamut aningaasat millionilippaalunnguit aningaasaliissutigineqarsimasut Paninnguaq oqarpoq. Taakkulu ilamininnguit katersugaasivimmik suleqateqarnermut atorneqarput aammali allarpassuarnut atorneqartussaallutik. Aasivissuarni nipisanninngaanniit ukiut marluk tulliuttut aningaasaateqarfinni assigiinngitsuninngaanniit 11 millioninik aningaasaliiffigineqarnikuuvugut. Taakkualu 11 millionit massakkut atornissaannut oqarsinnaavunga immaqa pilersaarutigileruttorparput qanorpiaq atorneqassanersut. Taakkulu 11 millionit atugassatta iluaniipput aamma katersugaasivimmut aningaasanik atuisussaasugut. Tassanilu aamma isumaqatigiinnikuuvugut taanna sannavik innuttaasunut atorneqarsinnaasussaq soorlu ululiorami atugaat aamma taanna aningaasaliiffigivarput. Taamaattumik siunissami ukiuni ukuninnga tulliuttuni pisoqallattaasussaavoq, soorlu assersuutigiinnarlugu aamma sapaatip akunnera tulliani nipisanukartussaavugut. Taava tassani aamma immaqa erseqqaarinniarulissaaq nipisani qanoq ineriartortitseqqissanerluta. Tassani aamma pingaartikkatsigu innuttaasut peqataatinneqarnissaat. Uagut oqaannarusunnginnatta imaattuliulerpugut, imaattumik sanalerpugut, ila innuttaasut soorunami oqartussaaqataasussaagami aamma innarlissannginnatsigu taakku nunami atuinerat. 11 millionit aningaasarpassuit taakku sumut aamma atussallugit eqqarsaatigaasiuk? Tassa eqqarsaatitta ilagivaat ukua nunatat Aasivissuup nipisat iluaniittut. Takornarissanut soorunami aamma nunaqartunut alakkarneqarnissaanut piareersimanerunissarput soorlu assersuutigalugu immaqa kulturikkut eriagisassat takugunikkit nalunnginniassammatigit suut isiginerlugit. Assersuutigiinnarlugu ila ujaqqat tulleriiaarnikkut takugunikkit ilisimasaqarfiginagillu taava soorunami immaqa paasilluarnavianngilaalu suut isiginerlugit. Taamaattumik tamakku aamma paasissutissat suliarileruttorpagut. Soorlu assersuutigiinnarlugu immaqa nipisanut apuukkuit, niuguit, taava takussavat illukoq. Kisianni suusoq naluat allaqqasoqanngimmat sumiluunniit takusinnaannginnakku. Tamakkua paasissutissat aamma ineriartortillugit aallartereerpugut. Soorlu massakkut immaqa oqarsinnaagut ila internetti atugaasorujussuuvoq. Taava massakkut internettimut iseruit paasissutissat immaqa amerlavallaanngillat. Taamaattumik taanna allanngortinniarlugu aamma nittartagartaarnissatsinnut massakkut sulissuteqarpugut. Taavalu taassuma saniatigut atuakkanik saqqummersussanik aamma sulissuteqarluta. Ukua tusaannarlugit immaqa 11 millionit annertoorujussuugaluarput, kisianni nunataq taama angitigisoq suliarlu taama angitigisoq ukiuni marlunni 11 millionit soorunami ingerlapallaattussaapput. Taamaammat aamma pilersaarutigaarput taakku ukiut marluk suliap ingerlanerani ukiut marluk qaangiuppata taava uaniilersimassaagut paasisimallutik Aasivissuit Nipisat qanorpiaruna ineriartortinniaripput taavalu aamma sutaarniarpugut tassami qanoq immersussavarput. Immaqa soorlu oqarsinnaavunga Aasivissuarni isikkivimmik pilersitsiniarpugut. Taava immaqa Aasivissuit iluanut isinngikkaluarluta ungasianinngaanniit isikkivia kusanartoq ila isiginnaarsinnaagatsigu. Kisianni taakkunani 11 millioninik ila imaasiallaannaq taakku aningaasanik atuiffigisinnaanngilagut 11 millionit taama amerlatiginnginnamik. Taava taamaammat ukiut marluk ingerlareerpata taava naatsorsuutigaarput aamma ukiut pingasut qaavatigut suliamik ingerlatitseqqissalluta tassanilu aningaasanik amerlanerusunik suli aningaasaateqarfinnut qinnuteqaqqissalluta. Paninnguaq oqarpoq makku ulut ilisimaneqarnerulernissaat anguniarlugu suleqataanertik aallarniutaasoq misiligutaasorlu tulleriiaarnissaanillu suli pilersaaruteqannginnerarput. Sakkulli aamma allat sammineqarsinnaaneri soqutiginartuutippaa. Tassa taakkoqarsimanngikkaluarpat immaqa uagut ila piusimanavianngikkaluarpugut sakkut qanga inuunermut qanoq pingaaruteqarluinnaramik uumaniarnissamut. Ila soorlu assorsuutigiinnarlugu aamma ila katersugaasivimmi eqqaaneqarpoq qapiassutigineqartarput. Taavalu qapiareeraanni atisaliarineqartarput. Ila pingaaruteqartorujussuupput sakkut suugaluartulluunniit qanga atorneqartarsimasut. Tassa taakkuummata uagut qanoq inuujuarnissatsinnut aqqutissiuisut. Allanngortinngippagut. Sakkullu allat sammineqarsinnaanerat aamma Dorthe Katrinap soqutiginartuutinnerarpaa. Sisimiut Katersugaasivianinngaanniit pingaartittorujussuarput inuiaqatigiit iluanni kulturikkut eriagisassat ilisimaneqarnerat annertusassallugu aammalu ineriartortissallugu. Aamma ilaatigut katersugaasivimmiittut attorsinnaannginnatsigit imaaliinnarlugit mianernaq qajannartorujussuugami ilai. Taamaammat nutaanik allanik aamma sammisaqartitsisoqarsinnaavoq soorlu Tuukkaq assersuutigiinnarlugu aamma taakkua sananeqartarnerat assigiinngiiaarsinnaavoq naaq atuutaa taannaagaluartoq. Taamaammat periarfissanik ulikkaarpoq kisianni piffissaq apeqqutaavoq aningaasallu qanoq ineriartorteqqissinnaanerlugu taamaasilluta inuusuttatta ilisimasaat aamma tassuunakkut qaffassaaffigissallugit.